بسم الله الرحمن الرحيم. Аса уггар хьалха сайга весет до аса, тӀаккха шуьга массаьрга уггар гӀоле хила долуш долу весеташех весет деш дӀадоладо вай. АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, кхоьруш хилийла вай дерриге, баккъалла и Дела шех кхерчаьрций, дика хиллачу лайшций цхьаьна ву-кх иза. Оцу Миср пачхьалкхехь хилла Мухьаммад Мутавалли аш-ШаӀрауи бохуш цхьа Ӏеламстаг. ТӀаккха шен Ӏилманций, Ӏилман шорталлиций, шен хаза хила болу хьехамашций дуьнен чохь гӀараваьлла Ӏеламстаг ву иза. Дала декъал войла иза, вай дӀа мел кхелхина волу Ӏеламстаг а. Дала и Ӏеламнах эша ма бойла-кх вайна. ХӀунда аьлча оцара ца хууш болчу нахана и Ӏилма билгалдарций, буьйсан стогар латийна, некъ гойтуш вогӀуш волу стаге терра бу уьш, оцу стаге терра ду-кх церан долу кица. ХӀунда аьлча и Ӏилма доцуш болу нах боданехь боьлхуш болчарах тера бу, амма и Ӏилман дай, уьш вайна и тогарш латийна, и чиркхаш латийна, оцу Далла тӀебоьдуш болу некъ а билгалбоккхуш уьш болун дела, уьш боцуш вай йиш яц-кх, Дала эша ма бойла вайна уьш. Оцу шайхо дуьйцу, ша малхбузехьа оцу Америка пачхьалкхехь ша волчу хенахь, шен цхьаьнакхетарехь, шеца вовшахкхетта хилла волу, мусташрикъунаш олу-кх царах, востоковедаш буй, оцарах цхьаъ вара боху. Цуьнца ша вистхуьлучу хенахь, цо шега хаттар дира: «Шу Къуръан чохь мел долу хӀума бакъ дуй?» – аьлла. ТӀаккха ша элира боху: «بالتأكيد نعم», – аьлла. Вай цхьа а шеко йоцуш ду дера, ша дерриге бакъ аьлла, элира ша боху. ТӀаккха вукхо элира боху тӀаккха оцу мусташрикъо: «Ткъа Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу Дала бусулба нахана тӀе керста нахана некъ хӀунда битина?» – аьлла. А шу Къуръан чохь Дала ма аьллий, аьлла цо: «ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا». АллахӀ Дала цкъа а буьтур ма бац керста нахана бусулба нахана тӀе некъ. ТӀе некъ буьтур бац бохург хӀун ду хьуна аьлча, ай, царна тӀехь толам а баьккхина, уьш кӀелбитина, эша а бина, уьш буха богӀур болчу кепара, керста нахана муъмин болчу нахана тӀе некъ буьтур бац аьлла хьахийна ма ду шу Къуръан чохь? Оцу хенахь тахана долуш долу хьолаций, бусулба нехан гӀийла хьаллий, керста нехан ницкъ хилар хьал хьахош баккхий цо иза? Шу Къуръан чохь дерг тӀаккха бакъ ма ца хуьлу аьлла. ТӀаккха оцу шайхо боху, шайх Мухьаммадс, ша цуьнга жоп делира тӀаккха боху: «Дера ду, тхо муслимун долу дера», – элира ша боху. Бусулба олу-кх вай, муслим бохучух бусулба олу вай. Муслимун ду тхо, муъминун дац тхо, элира ша боху цуьнга. Муслимуна ислам тӀе а лаьцна и кхочушдеш верг, муъминун бохуш дерг кӀорггера, даггара Делах тешнаш боху маьӀна ду-кх цуьнан. Правоверные ду муъминун. Муслимуна ислам тӀелаьцнарш бу-кх уьш. Ша элира цуьнга: «لأننا مسلمون ولسنا مؤمنين», – аьлла. Тхо муслимунаш долу дера, тхо муъминунаш доцуш. ТӀаккха вукхо элира тӀаккха: «Ва ткъа хӀун башхалла ю муслимунашна, муъминунашна юккъахь?» Ша элира боху, цуьнан дуьхьал жоп луш: «Тахана муслимун олуш болу бусулба нах, бусулба динан билгалонаш ерриге кхочушъеш бу уьш. Ламаз до цара, закат ло цара, мархий бутт тӀебеача марха кхобу цара, хьаьжцӀа а боьлху уьш, иштта кхидолу Ӏибадаташ до цара. Делахь а, кхочуш хилла йолу дакъазаллехь, кхочуш хилла йолу кризисехь бу-кх уьш», – аьлла, элира ша боху тӀаккха. Дера ю Ӏилман кризис, элира ша боху, Ӏилман дакъазалла а ю, экономик кризис ю бусулба нахехь. Социальный, юкъараллин кризис ю царна юккъахь, барт ца хиларций, кхидолу дакъазаллашций, эскаршций йолу дакъазалла, эскаршций йолу кризис ю царгахь. Иштта кхидӀа а. Ткъа хӀунда ю и дакъазалла аьлчи, цо элира боху тӀаккха шега: Ва тӀаккха хӀунда ю и дакъазалла шуьгахь аьлла. ТӀаккха ша жоп луш элира боху: «أوضحه القرآن الكريم». Сийлахь долчу Къуръано билгалдина и аьлла. «لأن المسلمين لم يرتقوا», аьлла цо, «إلى مرحلة المؤمنين». Муслимонаш бохуш берш, оцу шайн муслимон уровнера муъминун боху уровне хьала ца бевлира уьш. «فلنتدبر ما يلي», аьлла цо цуьнга тӀаккха. Ша хӀинца хьахор долчун ойла елахь аьлла, цуьнан маьӀнех кхета хьажалахь аьлла. Тхо муъминунаш хиллехь, ай, баккъал даггара, хӀо даг кӀоргенера Делах тешаш, билггал Делах тешаш нах хиллехьарий, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала толам лур бара тхуна, аьлла цо. Толам лург хилар тоьшалла хӀун ду хьуна аьлчи, Дала Къуръан чохь ма аьллий, аьлла Къуръан аят хьадалийна цо. «وكان», Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь боху: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Тхуна тӀехь хьакъ дара боху Дала субхьанаху ва таӀала. Ай, тхуна оха шаьш тхайна тӀелаьцна декхар дара, оцу муъмин болуш, и Дела цхьаъ веш, ша цхьаъ веш, даггара дог цӀенна шех теш хила болуш болу оцу муъминунашна церан лерам беш, царна тӀехь ша шен комаьршо гучуйоккхуш, царна тӀехь ша шен къинхетам гучубоккхуша, ша царна толам балар шена тӀехь декхар ма дара боху Дала субхьанаху ва таӀала. Ай, лур ма бу ша царна бохург ду иза. Ай, тхо муъминунаш билггал хиллехь, цхьа а шеко йоцуш Дала и толам оцу аят тоьшаллийций белла хир бара тхуна. Таханлера бусулба нах билггал муъминунаш хиллехь, аьлла цо кхидӀа. Делах билггал теша муъминунаш хиллехьарий, «لأصبحوا أكثر شأنا». Шайн кхидолу умматаш юккъахь, кхидолчу къаьмнаш юккъахь шайн болх лекхара болуш хир бара уьш, аьлла цо. Цуьнан тоьшалла хӀун ду хьуна аьлчи, тӀаккха Къуръан чуьра юха далил хьадалийна цо Къуръан аята, Дала субхьанаху ва таӀала аьлла-кх бусулба нахе: «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. «ولا تهنوا», шайн догӀмашций гӀел ма лолаш, «ولا تحزنوا», шайн дог-ойланашций гӀел ма лолаш. «وأنتم الأعلون», шу лекхара ду шуна. Массарел а лакхахь ду шуна шу, массарел лекхий ду шуна шу. «إن كنتم مؤمنين», нагахь шу билггал Делах тешаш муъминунаш шу далахь. Далахь уьш бисира бах цо тӀаккха, оцу шайх Мухьаммадса, «في مرحلة المسلمين». Муслимун болуша болчу уровнехь бисира уьш, оцу муъминун уровне хьала ца бовлуш. قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: «وما كان أكثرهم مؤمنين». Царах дукхаберш ма бацара хьуна муъминаш болуш. «فمن هم المؤمنون؟» аьлла цо тӀаккха. Вукхо хаьттина, муьлш бу и муъминунаш? «الجواب», жоп ду хьуна, «في القرآن الكريم», аьлла цо юха тӀаккха. Муъминунаш муьлш бу ду хьуна, жоп ду хьуна оцу сийлахь долу Къуръан чохь. Къуръан аят хьадалийна цо тӀаккха. Бусулба нехан, Делах тешаш болчу нехан исс сифат, исс билгало хьахош оцу аята, сурат Тавба чуьра аят хьадалийна цо. «التائبون، العابدون، الحامدون، السائحون، الراكعون الساجدون، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر، والحافظون لحدود الله، وبشر المؤمنين», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. «التائبون» бу хьуна уьш. Ай, тоба деш бу хьуна уьш. Даиманна доккханиг шайгара даьлчий, жиманиг шайгара даьлчий, Дела реза воцуш, Дала ца магийна долу хӀуманах шайгара хӀума даьллачу хенахь, даиман абадан тоба деш берш бу хьуна уьш. «العابدون», оцу АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала Ӏибадат деш бу хьуна уьш. Даима а деш, цкъа деш, цкъа ца деш ца дуьтуш. Даим а Далла дан дезаш долу Ӏибадат кхочушдечарах бу хьуна уьш. «الحامدون», хастам беш берш бу хьуна уьш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шайна мел делла долуш долу ниӀматашна Далла хастам беш. Гуш долу ниӀматаш хилийла уьш, гуш доцу ниӀматаш хилийла уьш, халонехь хилийла иза, диканехь хилийла иза, аьтто болуш хилийла иза, хало йолуш зама хилийла иза, муьлххачу хьолехь болчу хенахь а АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хастам бечарах беш бу хьуна уьш. Ас-саихьун, кхерсташ беш бу хьуна уьш, некъалой бу хьуна уьш. Некъалой бохучунах лууш дерг а, Ӏеламнаха Ӏаишатца, Дела реза хуьлда цунна, ма-аллара, шен умматехь некъалла марха кхабар ду аьлла, и марханаш кхобуш беш бу аьлла билгалдина а ду уьш. Кхиболчу муфассиринаша дина долчу тафсирций а лууш дерг а некъахой, кхарстахой уьш муьлш бу хьуна аьлча, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала реза волчу белхашций ара а бевлла некъ тухуш лелаш болу, хӀокху дуьнен чохь кеп-кепара болуш болу белхаш айина, Далла муьтӀахь болуш арабевлларш бу хьуна уьш, хьаьж дар хилийла иза, я Ӏумрат дан араваьлла хилийла иза, я гӀазотан араваьлла хилийла иза, я Ӏилма лаха араваьлла хилийла иза, я гергарлонаш хуьттуш шен гергара нах болчу воьдуш хилийла иза, и санна долу кхидолу, Дела реза волуш долу хӀумаш айина некъ тухуш берш. Ар-ракиӀун, ас-саджидун. РукуӀаш деш, сужудаш деш, динна а богӀам хилла болуш долу ламазаш дӀахӀиттош, оцу Далла субхьанаху ва таӀала рукуӀаш, сужудаш дан ма-деззара деш хилларш бу хьуна уьш. Ал-амируна бил-маъруф. ШариӀато хастийна, хаздина мел хилла долуш долу хӀума, Дала субхьанаху ва таӀала де аьлла тӀедиллина долуш долу хӀума, дика ду аьлла тӀекхайкхина долуш долу хӀума де аларций омра деш хилларш бу хьуна уьш. Ван-нахӀуна Ӏанил мункари. Нах юхатухуш берш бу хьуна уьш, царна хӀума дехкарций, ма де аларций, ал-мункар мел дерг, ирча мел дерг, шариӀато ирча а лерина ца магийна хьарам дина долу хӀума, маьрша хилла долуш долу, цӀена хилла долуш долу хьекъалшна ирча хеташ долу, мегаш долуш долу хӀуманах нахе ма леладе аларций омра деш хилларш бу хьуна уьш. Вал-хьафизуна ли хьудудиллахӀ. Лардеш берш бу хьуна уьш. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала дазонаш, ай, Дала тоьхна долу дазонаш, и ца магийна долу хӀуманна дозанехь цул дехьа ца волуш, совцуш берш шайн догӀмаш тӀехь, шайн белхашкахь, шайн дешнашкахь, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала дазонаш лардеш берш бу хьуна уьш аьлла. ТӀаккха и аят дӀадерзочу хенахь Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «Ва башширил муъминин». Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀабоху Дала: «Ахь кхаъ баккхалахь оцу муъмин болчу нахе», аьлла чекхдаьккхина и аят. Тенца кхаъ баккха хьагӀ а ца дина, цигахь къайладаьккхина ду иза. Оцу къайладаккхаро гойтург хӀун ду хьуна аьлча, и Дала билгалдинаш долуш долу сифаташ шайна чохь лардеш хилла болуш болу и Делан лайш, оцарна Дала субхьанаху ва таӀала лур йолуш йолу ял, вай куц хотталур йоцучу инзаре йоккха йолун дела. ХӀокху аяташкахь оцу шайх Мухьаммад Мутавалли ШаӀравичунна оцу керстанийн юккъехь церан хилла долуш долу къамелах вайн билгалдолуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Дала субхьанаху ва таӀала толам бихкина-кх, цхьаьна тоьхна-кх цо иза. Толам хилар хьо кхечунна тӀехь хьалавалар, лекхара хилар, хьан хьал долчу хьолера хьалаайдалар ша дерриге а, муъмин бу бохуш болчу нахаций, оцу ийманций дихкира боху Дала субхьанаху ва таӀала, бекъ муслимун аьлла. Хьо бусулба ву аьлчахьана тоам бечаьрца бац иза. Муслим волуш, муъмин волуш верг и ву цу юкъе вогӀуш верг. Ӏеламнаха билгал ма-дарра, Къуръан чохь а, хьахийна деанчохь, я вуьшта хьахийча, ислам, ийман бохуш долу ши дош цхьаьна деанчохь, ислам бохучунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тӀехула гуш болуш болу белхаш бу уьш. Ламаз, марха, кхидерг, шахӀадат даладар санна. А ийман бохуш долу дашций лууш дерг хьан дега чохь болуш болу белхаш бу уьш, Далла бен гуш боцуш болу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ат-такъва хӀахӀуна», аьлла. Шен даг тӀе пӀелг хьажош, Делах кхерар кхузахь ду аьлла. Ислам, ийман цхьаьна хьахийначу хенахь, и маьӀна иштта декъалуш ду цаьршинна. исламца лууш дерш тӀехула болу белхаш бу, ийманца лууш берш даг чохь болуш болу белхаш бу. Амма къаьсттина ислам хьахийначу хенахь, я къаьсттина ийман хьахийначу хенахь, тӀаккха цара шиннах лууш дерг шиъ а ду. Ша дерриге чу лоцуш. Оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай деш долу Ӏибадаташ къобалдеш, вай ледарлонашна вайна гечдеш, Ша оцу Къуръан чохь хьахийна болуш болу билггал болу муслимунашех дойла вай, оцу билггал болу муъминунашех дойла. والحمد لله رب العالمين.